Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terkesetangkai walaupun gantiang jandi putih tinggalkan juo banang salai. Inilah yang menyebabkan saya mengunjungi saudara-saudara saya, warga Bandung, warga Yogyakarta yang berasal dari Minangkabau. Di kalau dia bawa balian, bukan warga Minang nan tinggal di Jogja, ya kan? Kenapa? Kartu penduduknya di sini. Lai boleh orang Tanah Datar nan tinggal di Jogja memilih bupati Tanah Datar? Tidak. Ya kan? Jadi karena keterkaitan kita sama orang Minang, saya kemudian diusahakan oleh teman-teman bahwa kajian-kajian ini direkam. Ternyata kajian itu didengar oleh anak kemenakan saya yang dirantau. Mungkin bagi mereka mendengar itu sesuatu yang baru. Lah lamo ndak didengar. Ya kan? Panukiek pisau sirawi ambil galah batang lintah buang salodang jadikan niru nan satitik jadikan lawi nan sakapa jadikan gunung alam takambang jadi guru. Itulah nan melarian ke Australia. Ya kan? Ternyata kalau bagi orang Padang itu ambo viral kok sejak tahun 83 lah Pak. Mungkin ada yang datang kini kok alulai lah. Ambo lah jadi mau balik yang setiap malam mengisi kajian di sekitar kota Padang. Ternyata karena divideokan sampailah kini ke Yogyakarta. Ikut ndak di terminal naiknya juga. Jalan oto. Jadi ndak satu makan gulai kambing naik. Karena lah habis di orang nanda ulu. Ya kan. Lai sehat Pak Bakrim. Alhamdulillah. Ya lain satu. Ya. Kalau tahu ambo tadi iko baju apa, ambo dulu baju ko salai. Iyo. Kalau tahu ambo beliau pakai baju iko tadi ko, ambo pakai lo itu. Alhamdulillah. Di Sumatera Barat beli Pak Siko. Yang saya hormati seluruh ketua orang Minang nan datang malam kini menghadiri undangan dari IWS dan Iwatar, Ikatan Keluarga Sanyang Baka dan Keluarga Besar Atar. Kau orang kau nak ada asli nanya kerajaan no fotokopi ke fotokopi je tak ada asli bah ya kan itu kau dapat awak kan asli nanti boy kan tak pai ke Pekumbuh fotokopi pai ke Jakarta fotokopi pai ke Jogja itu salah kerajaan orang Atar. Mudah-mudahan selalu dibukakan oleh Allah pintu rezeki lahir dan batin. Amin. Yang kami hormati seluruh bapak-bapak, ibu-ibu nan kami muliakan di Anjuang Tinggi di Ambak Gadang, menjadi mama dek kemenakan kita, menjadi nyek dek cucu kita. Yang perlu kita yang tua-tua ini supaya diteladani oleh yang muda, ibarat orang mandi di sumur batimbo,
jan dipacahi timbo. Ada orang gaek sudah mandi di semua batimbo pak, nyo pacahi timbo. Kutikonan mudo ke mandi, nyo baranang sebesuk semua tu le. Bah mangkuang masuk semua, timbo lah pak pacah. Jadi agar generasi kita ini tetap teratur, disiplin, mengikuti, boleh saja hidup di rantau, tapi dia mengerti bagaimana adat istiadat di Minang. Amakonyo menceliak contoh kanan sudah, menceliak tuah kanan manang. Maka sebagai mama nyinyek, saya berharap termasuk kepada diri saya, jadilah kita contoh teladan yang baik bagi yang muda. Biriak-biriak tabang kasasak, tibo disasak, bari makan. Kalau lah mati niniak turun ke mama, nanti nan kama nyandang kama kamanakan. Ya kan? Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak, spesial malam kini rantak penyudah tanun, kilik penyudah hujan, rantak galanggang nan kausai. Bahwa malam ini untuk periode ini adalah wirid terakhir kita bertemu silaturahmi di Jogja. Kok lai jo muasa mau panjang, kok ayat di kandung badan. Allah masih mengizinkan orang tua ini hadir kalau ada undangan dari masyarakat kita melalui orang yang mengatur pengajian saya ini sekarang. Jadi kini tidak bisa langsung kamu minta mengaji ke Pak. Ada manajernya. Itulah anak kandung sibiran tulang. Sebab sabalunado itu dek jadwal kola banyak, telepon datang taruh, balimpi jadwal kau. Iya kan? Dari Pasaman orang datang menyepui hari itu, dari Riau datang. Abah membagi badan kau. Iya kan? Itulah sebabnya. Ayah, dialah hambo sematur perjalanan ayah. Ayah tinggal pai selai. Jadi nan katibo, maka kepada bapak pengurus sudah saya berikan nomor manajer itu. Ya kan? Kalau ada karambie, ada katapang. Kalau ada ambo dipanggil sesuai jadwal ambo datang. Insya, kalau ndak ambo datang tu tandolah mati mah. Bab itu orang lah umur 73, kau tu orang lah rawan mati. Ya kan? Adik doa jamaah, wah alun je mati leh. Jadi dapat beliau tua dari ambo sekete. Iya kan? Karena pai mengaji dia mudik, lo beliau nyo doa nyo orang. Sehat jelah boya bakrim gua. Bakutubah jo kamu saji kami. Kok lah sudah nyo mengaji kok mati lah lai. Kan? Kira-kira ada nak doa orang macam itu? Sehat jelah boya kau taruh. Akan memberikan pencerahan kepada saya. Malam kini adik ambo saudara Haji Eri, beliau ko berasal dari S3. Ambo jolong tibo semua ndak ke restoran nyoba makan no. Nyoba makan ke rumahnya. Bininya orang Jogja tapi santiang memasak masakan Minang. Nan paling heran ambo baa mangko goreng jariang lambui nyeboi. Arupo itu nyo para jai baa orang memasak. Ibu-ibu bapak-bapak, kalau nampak ada ibu-ibu orang tu ganteng, bininya gak buruk darinya. Abang mangko amuhnya, ado nan tasangkui dinyo sayang. Jadi awak jangan apa, jangan menilai awak, jangan awak tukang nilai. Ambo ayah ambo ganteng bu, Indo ambo hitam, pilih kat mani, ya kan? Ambo tanya ke beliau, ya,
ba amang ko ayah ba jodoh jo biye ko sari ba mang ko amu ayah ambo baladang timbakau dang timbakau ko namanya santo di kampung. Jadi nan tukang sai timbakau ko inyang ayah dari induang. Jadi induang ko gadih taruh manta nasi untuk ayahnya. Kami sama makan jo beliau. Sudah makan, ambo tanyaan, Pak, sambanan dibawa anak Pak kemari ko siapa masak? Sialo lainnya masak mah. Dia makna sambanya. Pak, biarlah ambo saya jadi menantu Pak ya. Iya kan? Kalau dicali di foto anak daro Pak, jauh gagahnya ya ambo dari biaya itu. Iya kan? Tapi ya tak sangkuitnya dek santiang memasak. Dapet nabi ni rancak serupa ibu-ibu gua nyuruh saya beli sambal tiap hari. Kok dia tinggal mah? Tak pandai membuat sambal. Beli sambal ya dah aja. Beli sambal suat terus. Rancaknya sebenarnya penggaan. Jadi tuah padusi ko cik lai santiang membuat sambal. Kama masak ditanyuan ke suami itu dulu. Ya kan? Sambal nang kalama daj. Ko Ibrahim nama suami itu Daim. Ya kan? Nang kalama sambari kini Daim. Itu habis mainnya laki-laki kalau itu Pak. Jadi malam kini wirid terakhir awak periode kini ko ambo tadi diajiri di pasan Buya. Kalau dapat pengajian Buya untuk malam beko kaji nanan bayah Buya sampai di YouTube ambo lah mendengar, tapi ambo ingin kaji itu diulang balik. Sebelum itu di awak banyak Pak, ya kan? Karih tersisi di Pengulu, Padang tapacik di Pendeka, ayam tabulang di Juaro, bana takanduang di Nantuo. Bayu ambo jo papa jo ibu-ibu lu. Ndak baa anan diminta ajiri itu kita sampai malam kini. Ndak ada. Sayu awak. Ibu-ibu. Alhamdulillah. Apa tu? Masalah hasud, masalah dengki itu yang pertama dimulai oleh iblis. Dengki pertama itu yang memulai iblis. Kenapa? Dia mendengar Allah berkata kepada malaikat bahwa orang junior yang diangkat jadi khalifah, sedangkan dia sudah senior. Iblis ini sudah 6.000 tahun dalam surga. Tapi apa kata Allah kepada malaikat? Inni ja'ilum fil ardi khalifah. Bamangko ja'ilun di sini karena Nabi Adam itulah diciptakan lado, ya kan? Jadi Nabi Adam malah tercipta tu akan dijadikan khalifah. Tadanga de iblis Adam ko paja ke patang ko baru. Ati gadang berabu kambang diambui gambuang desok kampi tabi minyak kerana kampu. Tingginya tabau dirueh, gadangnya tabau di dagiang. Inyo nang kadiangke jadi kelipah, sedangkan ambolah senior. Tabi lah dangki iblis. Maka Nabi Adam ini digoda. Akhirnya Nabi Adam dengan qadarullah keluar dari surga. Dangki yang kedua siapa? Anak Nabi Adam. Jadi alun tentu anak Nabi elok selepas. Apalah ya anak presiden? Ya. Siapa anak Nabi Adam nan dangki itu? Namanya Qabil. Anaknya dangkian. Nabi Adam tu ibu-ibu apa-apa. Itu jadi doa di orang kalau menikah anak gini. Allahumma alif bainahuma
kama alafta baina Adama wa Hawa. Jadi Nabi Adam dan Siti Hawa tu Pak, ndak ada KB. 21 kali istrinya melayan, anak 41. Yang terakhir tidak kembar, sebelum itu kembar semua. Jadi ibu-ibu muda beranak sampai 41 orang. Tiru Nabi Adam. Jangan KB. Itu nak percaya awak ke Allah namanya. Iya kan? Nabi Adam itu dulu bapak-bapak selalu kembar, padusi laki-laki. Jadi setelah anak beliau gadanglah dewasa, dicaliak roman lah sadang dipandang tubuh lapatui pinang digatok di pamalan sirih lapatui bajunjuangan. Ya Allah, siaka bini anak ambo, siaka suami anak ambo sesadonyo, jo siaka dinikahan ya Allah. Ya kan? Apa kata Allah? Adam, tumangku ambo ciptakan anak engkau tu sekali lah. Iya kamba, cik berusi, cik laki-laki. Inyo kemadun sana tu Allah. Iyo. Tapi ada caranya, Pak. Si Qabil adiknya si Aklima, kambanya. Si Habil adiknya Labuda. Maka engkau nikahkan si Qabil dengan kembar si Habil dengan kembar si Qabil. La sesuai ruwe jubuku la sauku batuang kajanjang lahamu anak ko sadonyo. Iblis berhasil mengeluarkan Nabi Adam dengan istrinya dari surga. Yang kedua, dia ingin Qabil diganggunya pula, sedangkan ayahnya yang Nabi bisa saya ganggu, apalagi anaknya. Nyo datangilah si Qabil kak. Bil, iyo kan nikah waang. Iyo Pak. Siapa biniang? Adik si Habil. Kabini si Habil, adik ambo. Indah bencik matoang kecik iblis. Calialah hadi ang nama-nama si Aklima tu, hidungnya coda suntungga, bibir tipi hasam sauleh, bulu mato samui baririang, daguaknya labah tagantuang, tumiknya cota lua buruang, batihnya coparui padi. Apingguanya nak boleh sebut. Itu pajalanan si ganjua lulu pada pai surui nalabih ndak tangguang ranca adik anda. Adik si Habil baliang je. Itu dan untuk awang je. Janamu aja. Bantah yang tu je. Amasuk asutan iblis ko kasih Qabil. Kenapa? Dia ndak beriman. Jadi orang yang mau diasut itu orang tidak beriman. Walau pendidikannya tinggi. Ambo kadang-kadang orang berpendidikan tinggi, kok Pak? Iya kan? Tidak sadonya ambo percaya. Ada orang Pak jadi sopir camat, jangan tamat SMP. Pulang mamaknya dari Jakarta ke kampung. Imang kajo yang awak jadi sopir camat mau niang. Berapa gaji yang 5 juta apabila ang kakayot. Rancang pai jodeng ke Jakarta 5.000. Manggaleh awak di pasar Tanah Abang. Kini sedang naik galeh macam. Berhenti yang dengan hormat ya. Apa ke Jakarta? Namanya Sabudin. Rupa ratak tangannya yo manggaleh kok Pak. 10 tahun sinan kayonya dari mauniannya tu. Nyo buat rumah, nyo ambil rumah di perumahan elit di Pondok Indah. Di balik Pondok Indah tu Ciputat Raya, di baliknya Pondok Pinang. Ambo ada kakak ambo sinan. Kalau ambo ke rumah kakak ko, ambo maraton pagi ke Pondok Indah ko. Mencaliak rumah orang di sinan, orang yang tinggal sinan tu profesor doktor saya. Awak tamat SMP nama Sabudin, kalabihannya kayu.
Ya kan? Adik menjago gengsi, nyobali lo papan namo nambantu ayam itu. Nyoboi namanya di sinan DR Sahbudin MSC. Payahnya jo induknya berkunjung ke sinan, maru maju. Baputa-puta ze, puta-puta kepala ze pak. Lalu di padang ada hari atau lepas ila. Iya kan? Namun walaupun begitu, untuk menambah ilmu tidak ada batasannya. Ya kan? Tuntutlah ilmu setinggi-tingginya sampai ke luar negeri ke sana. Ya kan? Tapi dengan bertambahnya ilmu, bertambah baik lo akhlak. Ya kan? Jangan ilmu membuat kita sombong. Akhlak. Jadi akhlak si Kabil ko buruk apa? Nyobunuhlah dianya tadi. Namanya si Habil atau dangki kedua. Sudah tu lah banyak senang dangki sudah tu leh. Sabalun di masa awak kini kita sabui dangki di zaman Nabi Muhammad dan dangki di zaman Nabi Yusuf. Abayonyo dangki ko pak. Kata Rasulullah, iyyakum wal hasad, jauhkanlah dirimu dari hasad. Fa innal hasada yakulunal hasanah kama takulun narul khataba. Dengki itu menghabiskan amal baik kita. Habis amal baik sadonyo seperti kayu masyik dimakan napi. Kayu masyik dimakan api jadiannya. Jadi baro tu tabaka aja taruh jadi abu ku ditabangan angin. Abi. Maukah kita begitu? Karena dengki. Ya kan? Nah. Jadi kaum muslimin, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika beliau beristri Bu Aisyah binti Abu Bakar, ya kan? Sebenarnya Abu Bakar itulah datang kemudian, Mbak. Nama beliau Abdullah. Beliau punya anak perawan cantik namanya Aisyah, ya kan? Artinya anak perawan, ayah si perawan cantik. Nah, bahasa Arabnya Abu Bakar. Namanya Abdullah. Boleh kita magiah nama anak awak Abu Bakar tu Pak Ustaz? Boleh pididiknya elok-elok. Ya kan? Dia biasa nama anak Abu Bakar atau disiu-siuan sana. Tak dididik elok-elok. Kira jadi agen narkobanya. Tabawa buruk nama Abu Bakar. Jadi kalau tak kata didik anak baik-baik, galah dia namanya. Siapa nama anak pak? Galadia. Itu saya. Kaum muslimin para jemaah yang terhormat, Nabi Muhammad istri beliau yang gadis yang perawan kan Ibu Aisyah lah. Ya kan? Anan kata ibu-ibu ko kutiko ke parang, ada parang yang sangat menang mutlak orang Islam. Itu tidak lama Nabi lagi akan meninggal. Jadi bapak ibu, kata ibu-ibu ke Nabi Rasulullah, iyo salamu ko kami tukang masak di rumah. Apabila kami kemati syahid, izinkan pulau kami pai baparang ya Rasulullah. Kok mati kami kan mati syahid. Kata Nabi, mupakat ambo dulu jo kawan-kawan. Menunggu ibu-ibu ya. Jadi kata ibu-ibu, rupa dapet kata sepakat. Ya kan? Boleh ibu-ibu pai parang kata Nabi. Tapi syaratnya dua. Bahasa dalam parang itu bahasa isyarat. Ada bisa bunyi burung, ada bisa bunyi jengkrik. Syaratnya tidak boleh mengecek dengan bahasa sehari-hari
harus dengan bahasa isyarat, dan tidak boleh memakai perhiasan. Kalau ibu-ibu sanggup begitu, kami izinkan pergi perang. Bisa, kata Nabi. Bisa ya Rasulullah. Abrangkailah perang. Alhamdulillah, di dalam peperangan itu Pak, menang orang Islam. Menang. Maka orang Islam sangat gembira sekali. Ibu Aisyah istri Nabi betul-betul Pak. Bah kata Nabi, kaluang ambo hilang ya Rasulullah. Kalau di kampung ambo namanya karapiak panja. Sadonya panja. Kapatang pila sepakat ndak boleh membawa perhiasan kata Nabi. Ambo ndak ikut rapi ya Rasulullah. Jadi ndak tahu ambo. Aikolah bayunya kalau awak diundang ndak mau datang. Ndak tahu informasi Pak. Tapi kalau awak datang tu asli kita dengar. Jadi kalau acara kampung tu urgen, perlu kita godok bersama, diundang kita oleh ketua datang. Iya kan? Boleh semuanya clear. Kata Nabi, ambola latih cari salah kaluang tu seorang. Jadi Rasulullah dicari di Ibu Aisyah. Basuh kaluang kau balik. Tapi beliau bawa balik ke tempat Rasulullah, oranglah balik ke Madinah, lah kosong sinan. Harilah lewat jam 11 malam. Beliau buat setenda ketek, beliau hidup lampu di dalam. Lewat tengah malam, lalu seorang pemuda namanya Safwan bin Mu'attal. Nampak dia kemah ketek, api duit di dalam, nyobaco salam dari luar. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mendengar jawaban salam ini, tahulah Safwan bahwa yang ada dalam kemah itu perempuan. Sia di dalam, ambo sia, istri Rasulullah Ibu Aisyah. Bang kau ibu ndak pulang ke Madinah? Ada ceritalah kejadian tadi. Bu, saya akan pergi ke Madinah melanjutkan perjalanan. Kalau ibu ingin pulang bersama saya, silakan. Ini ada seekor kuda, naiklah ibu ke atas punggung kuda, saya berjalan di bawah. Pakai ijab dan pakai cadar. Kita tidak mengecek-ngecek sampai ke Madinah. Biko macam-macam lo kecek orang kalau tahu orang. Sebab jalan tengah malam, ibu pedusi, ambo laki-laki. Untuk naik ke kudo ke Pak? Kudo Arab tu kan tinggi-tinggi. Abah Ibu Aisyah kan naik kudo ke? Ternyata Ibu Aisyah tu tidak sembarangan wanita Bu. Kan ada 3 olahraga yang disuruh oleh Rasul belajar. Pertama, berenang. Kedua, jumplitan naik kuda. Yang ketiga, memanah. Dan melompat ke punggung kudo, sedang kudo lari kencang. Atigo tu nan basuh dalam hadis olahraga nan disuruh Nabi. Nanera nambah orang Minang ko ababuru ko ni mana pe de nyo hadis. Ya kan? Ini bapak-bapak. Itu di kampung sih ko ada ya ndak? Ya kan? Nan lawaknya anjing ko najis. Anyo palu ada toto tu. Ini bapak-bapak itu. Iya kan? Ada yang buat 3 tu basuhnya. Apa-apa ada nak dapat hadisnya baburu kong. Baburukan dia. Nan mengajar anjing. Iya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu kaum muslimin para jemaah. Jadi Ibu Aisyah tu bisa ibu naik bu, bisa. Sama je reklame rokok Marlboro lo. Tiba detik punggung kudo jalan. Ndak mengecek-ngecek sampai ke Madinah. Tapi Allah mau uji orang Islam hari itu Pak. Pas tiba di Madinah hari subuh, nan menampak Ibu Aisyah ko turun kudo, ya kan? Safwan ndak dia te kudo kan Pak berjalan.
ketua kaum munafik namanya Abdullah bin Ubay bin Salul. Nyokarang cerita di Abdullah bin Ubay kok, ya kan? Ikolah kalau awak babini mudo awak lah gaik. Di ma kolah lalu jo nak bujang ko tadi. Zirah Madinah. Ibu Aisyah malu ndak keluar lagi. Samo jo membakar lawak karyang. Ini bahayanya cerita yang dibuat-buat. Orang munafik itu gerejanya, Pak. Tanda orang munafik dalam hadis mudah saja, Pak. Tak sari. Iza haddasa kazaba. Kalau mengecek taruh baduto, tu orang munafik. Tak ada nama najis je. Wa iza wa'ada akhlafa. Kalau berjanji taruh mukie. Wa iza tumina khana. Kalau dipercaya kianat. Itu menurut Rasulullah. Kalau di Minang ada dua ciri orang munafik itu. Pertama, panua kawan sairiang, pangguntiang dalam lipatan, memanciang dalam balango. Nya ndak ke pantai manciang dah Pak, ke dalam balango. Ikan dalam masak tu panciang. Tunjuk luruh kalingkiang bakai. Siangnya jadi ayam, malam berubah jadi musang. Kalau ada kau sipek kawan apa itu, atandonya lah ketularan penyakit munafik. Ya kan? Nah, sama jo pisau maluko yawa di dalam saruang. Jadi orang munafik ini berbahaya dari orang kafir. Kafir musuh yang nyata dari depan. Munafik musuh dalam selimut. Nah, kalau di atar atau di tanah datala, amo dapat pelajaran di orang tua sinan. Kalau dibawan ke kayu, orang munafik Bapak, samo jo tibarau. Apa-apa sebelum ke Jogja di kampung dulu, leado memperhatian batang tibarau. Tibarau tu gadang dari pimpiang, tumbuhnya di lereng-lereng banda. Apa tibarau tu Pak Ustaz? Idui tibarau berumpun-rumpun, batangnya berueh-rueh, badaun panjang bakal lupa. Jika dicaliak dari jauh saroman bana juban tuak tabu, dikunyah haram kok baraya, raso amba indak menantu pengicuah gadang mokironyo. Masuk ketek saban tuak jaguang, disilau indak berbuah, bungo sahalai indak menaruh. Kalau inyo tumbuh di lereng atau di tanah ketinggian, capek taboka rasionya. Kok barambui angin kamu dia, tibarau lama dok mu dia, bakisa angin ka ilie, inyo lama dok ilie pulo, kate hiyo ke bawah hiyo, angguk hiyo, geliang hiyo, aji hiyo, korupsi hiyo. Atau orang nabi ada Pak? Ada tak kita nadir tu mudi tu? Kalau ada mati zelalai. Pado bertambah-tambah dosa. Itulah Abdullah bin Ubay. Nabi ketika itu Pak, datang beliau ke Umar bin Khattab. Bamangkonda Abu Bakar. Abu Bakar anaknya Ibu Aisyah tu, anak kontannya. Iya kan? Jadi Nabi tidak mau datang ke Abu Bakar. Datang beliau ke Umar. Umar, ya Rasulullah, kamu dengar enggak masalah istri saya dengan Safwan? Lai kecil Umar. Bagaimana pendapat engkau? Kata Umar, yang paling tahu Allah dan Rasulnya. No comment kecil Umar. Itu nan kawan Pak. Ya kan nyodinginan awak. Kalau kawan dah elok Pak, iyo tu mah bini engkau mudo, engkau lagai. Atau nyo cari nan semua gadang nyo, cara yang salah aja. Banyak na lain gantinya aja. Atau tukang sate ya namanya. Mangipe.
Rasul tu kan tahu dari Allah informasi tu Pak Ustaz. Bamang ko batanyo nyo ka Umar. Aikolah Rasulullah tu Pak. Manih ndak nyo lulu seorang. Baik ndak langsung inyo buang. Nyo tanyoan ke temannya. Ya kan? Mencarikan solusi. Nan dijawab Umar tadi benar. Karena yang lebih tahu Allah dan Rasul. Saya yakin ya Rasulullah. Al-Quran akan turun kepada engkau. Benar atau tidaknya berita ini akan dijelaskan oleh Allah. Turunlah surah Nur ayat 2 balik. Jadi sifat nama deko ko harus dijauhan dek kita nambah organisasi di negara orang apa. Kalau tidak jalan, sadonyo pacah. Laula id sami'tumuhu zannal mu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khaira. Kenapa orang mukmin tidak bersangka baik saja mendengar berita yang tidak jelas? Jadi orang mukmin ketika itulah bagalau Pak. Banyak picayo baso ibu Aisyah ko berselingkuh. Bamang ko indak babaye sangko seorang mukmin mendengar berita yang belum tahu jong pangkalnya. Jadi kalau ada orang membawa berita Pak, jangan ditanggapi dulu, anial jawab. Cali. Kalau berita itu tidak benar, itu menjatuhkan nama baik orang. Kaum muslimin, bapak-bapak, apa nan wartawan hati-hati membuat berita ya Pak. Lah banyak lah wartawan kau nanya ganti telingonya di orang Pak. Karena membuat berita yang tidak benar. Ya kan? Kaum muslimin para jamaah yang terhormat. Tidak lama sudah terpakai 2 hari turun ayatnya. Bunyi ayat ke selanjutnya, laula ja'u alaihi bi arba'ati syuhada. Kalau orang yang membawa berita tadi benar-benar dia melihat kejadian itu, bisakah dia memberikan kesaksian 4 orang? Jadi kalau ada orang kabazina deket tinggal apa Pak? Tidak bisa Pak seorang saja Pak. Harus Pak cari kawan berampek lain. Baru digerebek. Cuy itu Allah menjago nama orang lain Pak. Kawan yang dicari kau tidak di rumah sadonya. Hanyalah sudah, hanyalah pailo. Cuy itu sawantanya mah. Ya kan? Ala pai. Ya kan? Jadi kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu para jamaah, lah turun ayat kau nyotamui istrinya dari Rasulullah. Ya Humaira. Jadi Nabi membawa bininya tu siapa? Humaira. Ibu Aisyah tu kulitnya putih, mukonya kuning kemerah-merahan. Aisyah nang kini lagi kuning kemerah-merahannya, tapi nyuale jo pada afon 3 senti dia. Ndak orisinil. Ya kan? Jadi kalau bini apa rancak serupa ibu Aisyah tu, putih kulitnya, kemerah-merahan mukonya, imbaunya Humaira. Kau bini hitam pakai imbau Humaira, tak sesuai. Ya kan? Jadi kalau bini hitam pakai imbau sekali liang, ala masak nasi. Ya kan? Sesuai juga kenyataan. Sebentar ini sudah turun Al-Quran bahwa engkau tidak bersalah, engkau dibela oleh Allah. Humaira istriku, keluarlah, jangan manduk-manduk je di dalam bilik, engkau tidak salah, Allah yang menjelaskan kepada saya. Lah turun ayat kau, pai Nabi Umar bin Khattab, pai jo lawak ke rumah Abdullah bin Ubay itu, ya Rasulullah, lebih bisa engkau mengendalikan diri kau kecil Nabi. Sebab Umar kau pemberang Pak. Iya kan? Kok nyodongka Abdullah bin Ubay kau. Iya kan? Maino istri Rasul. Apa ini?
Assalamualaikum kata Nabi. Waalaikumsalam. Orang munafik ko Islam pak. Tunggu payah awak menentuan. Nyoba agama Islam, tapi Islam munafik. Naiklah ya Rasulullah aja. Naik Nabi. Nyobain jus minang teh talu. Dia Abdullah bin Ubay ko. Minumlah ya Rasulullah aja. Kami sebantahnya Abdullah. Ya kan? Iyo ko engkau manlie istri ambo ada apa-apanya Josi Safwan. Iyo. Pagi-pagi mengkau pulang. Sabanta ko turun ayat kata Nabi dari Allah. Ada ndak engkau punya saksi sampai orang? Kalau saksi yo indak do Rasulullah. Nyombo seorang saya mencelik. Mulai mukonya pucik. Kalau engkau ndak ada saksi, bisakah engkau bersumpah dengan nama Allah? Mandanga kawa sumpah tu Pak Abdullah mengecen tersasak pipis nyolari ke lakang pai ke kandang kudo nyolari abile. Itulah orang munafik, lempar batu sembunyi tangan. Dengan keterangan ambo tu apa kalau bisa menilai tu di antara awak ko mudah-mudahan ndak ada serupa itu. Awak Islam sadaganya Pak. Tapi ada orang kurang ajar. Ya kan? Ajan jadi orang kurang ajar tu. Jadi orang elok salah. Orang mukmin sejati. Jangan dengki menghabiskan amal. Kemudian dengki kau Pak bisa sama jo menabang kayu ndak hati-hati babaliaknya kawak. Ya kan? Awak dengki ke orang tu ndak dosa nanyo mangar-mangar. Abisa babaliak kawak. Benarkah itu? Kita lihat di dalam surat Yusuf. Kalau apa ingin membaca sejarah Nabi Sulaiman, Nabi Daud, Nabi Musa, tu banyak suratnya Pak. Tapi kalau apa ingin membaca sejarah Nabi Yusuf, hanya ada di surat Yusuf, tidak ada surat lain. Ini istimewanya Nabi Yusuf. Inilah Nabi yang ganteng. Nah, jadi dangki nan sesudah itu dangki saudara Nabi Yusuf kainyo saudara apa? Saudara sebapak. Jadi Nabi Yakub tu Pak bininya berampe dua wanita biasa, dua oleh pembantunya. Akalah terang ada Pak tu. Di kalau ada Pak karena hati ke pembantu boleh dinikahi. Kecek saya ke ibu elok-elok. Lai terang ada Pak tu. Ya kan? Jangan dizinai. Ya kan? Nikahi. Ada nak ditiru sia Nabi Yakub. Jadi bini beliau nampar tamu dua dia teh tu beranak sawaleh. Apa bantu beliau ko beranak cie dan cie lenda. Nam beranak cie ko dua anaknya. Yusuf cie, Benyamin cie. Ya kan? Jadi Nabi Yusuf jo kakaknya nan sawaleh tadi sabapa samandeh hendak. Jadi suatu kali barasianlah Nabi Yusuf kok. Bahasa modernnya mimpi di kampung barasian. Nah. Tapi rasian Nabi Yusuf, jo rasian Nabi Yakub itu merupakan sebahagian dari mukjizat. Makanya Nabi nombor 2 tu mukjizatnya bisa menakwilkan mimpi. Nah. Awak indak Nabi Yusuf dah Pak, jangan Pak takwil lalu mimpi. Tu batanuang lah namanya. Batanuang tu kadang dosanya rijsum min amali syaitan. Nenek moyangnya najis, kerja setan. Batanuang mandabiah korban untuk baralo, bajudi, minuman kareh, tu doso kadang. Rijsun. Tapi kalau Nabi Yusuf dan Nabi Yakub itu mujizatnya.
anan kato Nabi Yusuf ko kayahnya, il qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aitu ahada asyara kawkaba wasyamsa wal qamara ra'aituhum li sajidin. Ayah, ambo sedang lama lalu barasian ya Allah. Apa rasian engkau? Sabaleh bintang, cie bulan, cie matahari, sujui kambo. Itu artinya tuh, ya kan? Menjawe ayahnya. Qala ya bunayya, oh ya nak ambo, la taksusru ya ka'ala ikhwatika. Jangan engkau cerituan mimpi engkau tu kau udah engkau nan sawale ka. Fayakidu laka kaida. Kalau mereka mengetahui mimpi itu, mereka akan melakukan tipu daya untuk menzalimimu. Inna syaitan lil insani aduwwum mubin. Sesungguhnya setan itu musuh yang nyata bagi manusia. Jadi jawaban ayahnya tadi, sabaleh kakak engkau ndak seorang je nang jadi rajo. Sabaleh udah engkau ndak seorang je nang jadi nabi. Nan jadi nabi itu nang jadi rajo tu engkau Yusuf, itu takwil mimpi tu. Maka kakak engkau nan sabaleh ko nanti setelah bertahun-tahun mereka akan sujud minta maaf kepadamu. Ya kan? Tapi jangan diceritakan kayaknya. Antara acaronya Pak, tahu jo udah-udahnya kok. Baso Yusuf bermimpi artinya itu. Ya kan? Bapak-bapak, ibu-ibu, katanya kakak-kakaknya nyokan sawaleh orang tadi. Idh qalu la Yusufu wa akhuhu ahabbu ila abina minna wa nahnu usbah inna aba'ana lafi dhalalim mubin. Sungguhnya Yusuf ko babeda sayang ayah awak kainyo joka adiknya ke joka awak. Masuk awak nan tua-tua nan indak ke jadi rajo jo indak jadi nabi. Si Yusuf adik awak inyo nang ke jadi rajo, inyo nang ke jadi nabi. Ayah awak ndak adil kedon. Lafi dhalalim mubin. Iku ayah awak kula sasik macam. Jadi mana raja kecik na lainnya kan soalnya Pak. Uqtulu Yusuf. Kita bunuh si Yusuf kau. Awak radangkinya tu Pak. Kadik sabapa inyo ka membunuh. Jadi ambo orang ka jadi pejabat ko Pak saliang manjatuhan itu dia ambo biasa semjelian. Karena nyo ndak badun sana kata. Iya kan? Nah. Kecik koi ko, kecik koi ko. Seluruh kepala daerah ketika Covid Pak, tu ndak ada nanyo bangun. Karena pitih tu untuk penanggulangi Covid. Anyo jadi ndek kawan sabalah untuk memojokkan. Coba nalamo tu anyo kerajaan. Termasuk di Sumatera Barat itu. Ndak heran awak tu do Pak. Sedangkan orang beradik kakak sabapa begitu bancinya ke adiknya. Apalagi sama-sama calon jadi gubernur, jadi bupati, jadi presiden. Ya kan? Daerah nawak celik tu. Kecek na lain deknya banyak. Kalau dibunuh ibu awak. Kejam banawak. Ndak itu doh, minta izin siawak kaya awak. Kita bawa Yusuf ko kadake semua tuo di kecean pai bawa olahraga. Baik ko tibo di semua tuo tu kita baiknya jo tangan 2 kali seorang. Kalau 22 kali tu lah memarnya tu dikabik dimasukkan ke dalam
sumur tua aja. Iko mungkin nanya tiru di orang PKI tahun 65 Pak. Ya kan? Akatonyo kayahnya, ya abana, oh yayah kami, malaka la ta'manna ala Yusufa wa inna lahu lanasihun. Agih izinlah kami ayah membawa Yusuf ke bawa olahraga. Jadi darahnya sirkulasi, nya ndak berkurang-kurang di rumah dah. Ya kan? Serupa di Jogja ke Pak. Kan ada pasti lah bapak gini. Sinan saya jalan tiap pagi ya lama, nanda kek sinan tinggal. Sawali itulah panjang olahraga tu. Ya kan? Ini. Kalau ambo mengelilingi kampus Sunan, tu kadang Pak. Karena ambo tinggal di Lima Mani. Dakek dari kampus Sunan. Arsilhu ma'ana ghadai yarta wa yal'ab wa inna lahu lahafizun. Utuslah nyo kami aja nyo senam yarta wa yal'ab. Kami kama melihara nyo ya. Jawab Nabi Yakub, ini Al-Quran Pak, kau ndak cerita nantongga kata. Jadi na mudo-mudo kalau kau membaca cerita nan berkaitan dengan cinta jangan di komik jadi baca cerita Nabi Yusuf. Awak tiba sinan mereka jalan lo nak dari Padang Ustaz datang ngaji awak lalu lebat terhati awak nama tu. Para jauhnya dari Padang kemari. Oh. Kecil ibu murah mau undang Ustaz viral kau. Lama menunggu Pak. Kau orang Jogja kau dek membana, kau orang Bandung kayaknya. Kalau indah nak mari sinan sampai ke Cianjur bagai rencananya. Tapi orang Minang di Jogja, ay kan mana? Jalan lo ya nak. Kalau lalu ya mbak assalamualaikum salah. Saya dicerita ke saudara. Akato Nabi Yakub, inni la yahzununi an tadhhabu bihi wa akhafu ay ya'kulahu dhi'bu wa antum anhu ghafilun. Ambo rusuhna si Yusuf kolamah dari kalian dak kue. Beko kalian sedang bermain, kalian lalai menjagonyo, nyo makan nyo di serigala beko. Akatonyo, qalu la in akalahu dhi'bu wa nahnu husbah inna idzal la khasirun. Kami pasti menjagonya ya. Kalau kami pedia saja dia kami itu rugi kami. Dek lama ota tukang gandua ketek batuka jonan gadang mului manih kucinan birah dek santiang batanam tabu di bibir dek pandai nyo mengecek tabao jo adik nyo korinyo. Tiba di lokasi semua nyobai jo tangan 2 kali seorang. Nancie anak Nabi Yakub ko olahraga taekwondo. Nancie karate, nancie jiu-jitsu, nancie le silik Minang. Ya kan? Hebat-hebat olahraganya. Itu yang memukul Nabi Yusuf. Belah lebam-lebam Nabi Yusuf ko. Anyo masukan ke dalam semua tuo. Nah, sudah tu nyo pulang, nyo menangi, ya abana, inna zahabna nastabik, wa tarakna Yusufa inda mata'ina, fa akalahu dhi'bu, wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Waja'u ala qamisihi bidamin kazib. Menangisnya ya iyo jo kece ayah ya ketika kami sedang baburu Yusuf kami tinggal nyo makan nyo di serigala ya iko kami suhu bajunya bidamin kazib jadi nyo agih baju ko darah palsu nyo dabia kambiang je nyo gelimbangan baju Yusuf ko darah kambiang jadi Yusuf ko batilanjang ndak babaju basarawazi masuk ke semua. Akad tu ayahnya sudah tu
Kalau ambo persoalkan bana ndak mungkin. Bal sawalat lakum anfusukum amra. Urusan ko diketahui di Allah banan sabananya. Fasabrun jamilun. Nampal yang rancak ambo sabar. Tapi walaupun Nabi Yakub tu sabar pak, nyo menangis. Iya kan? Nah nyo tangihan, nyo yakin anak nyo kau ndak mati dah. Sebab mimpi lah magia tak tahu. Cuma nyo tangihan baituna ke jam kalian, kadia kalian. Iya kan? Nah itu nyo tangihan. Seorang kakak kepada adik tega begitu. Aikon nyo tangihan. Ada Nabi bahwa kau tak berhasil dan mendidik anak. Jadi apa pak kadang-kadang jam putu yaso pak. Kalau ada anak mada. Saya anak Nabi Yakub, saya ada anak mada. Apalagi Yakub nang kini. Apaknya mada lah. Itu tiba dia nak mada. Kau ada cerita je. Takak musuh tadi. Bu. Di kampung awak ada sebanso sarangga nyoba sarang disalik-salik batu namanya sirangka. Yo ada orang Jogja apa namanya kepiting. Suatu kali sirangka kola sudah batalue lama nate taluenya kok iya kan. Jadi nyola mulai sakit, nyo imbau anaknya nang keluar dari talu kok. Nah, iyo ya. Sajak kalian lai dari talu leba perhatian ayah. Lai, ba ayah nampak di kalian. Ayah madok kasinan pi jalan ayah kamari. Iyo cuitu jalan serangka. Iyo. Lai tahu kalian sebabnya gong. Malu tahu kami ketek keluar di talu baru ya. Kodek kakek yang salah didik dulu. Akhirnya ayalah sakit-sakit. Kalianlah ado di dunia. Kok mati ayah. Jangan ditiru jalan ayah ndak nak. Kama madok kasinan malangkah di. Nang kece apa serangka kok ke anaknya. Kece anaknya jadi. Lah mati ayahnya kok. Lai berubah jalan anak serangka tu sampai kini. Adik apaknya maireng, anaknya maireng pula. Jadi kalau ada anak apa mada, mungkin apa mada lu. Itu gereja gua. Duduk deh Leo. Jadi ketika Nabi Yusuf tu kampi tiba di dasar semua, Allah berwahyu kayaknya. Wa auhayna, Allah berwahyu kepadanya. Apa kata Allah? Jangan cemas Yusuf. Kamu tidak akan mati. Karena di bawah sumur ini airnya hanya sampai di sini. Nanti kamu akan dipungut oleh saudagar, akan dia bawa kamu ke pasar. Alagak sajamnya dalam semua tu lalu orang pergi mengalih ke kota Kairo. Orang kok kabian air dekat semua tu. Nyo ada membawa embe. Tu ada semua. Kita ambil air ke sinannya. Ketika embe itu turun ke bawah, nampak ada Yusuf. Nyoba pacik ke tali embe tu. Anyuelo orang kata. Bah mangko sabare ko na iye ko anak umur 11 tahun kala bare tu lah bujang tangguang tibo dia teh takajui orang ko ya busyra hazal gulam wa asarru bida'atan wallahu alimun bima ya'malun. Nah bah mangko bangka badan ambonyo tangani di udah ambo pak nyoma suang ke semua kok. Mujo pak capek tibo je. Tu bah kabantam pulang. Jangan pak. Baikonyo bunuh ambo bekoc. Bawa salah ambo ke pasar. Beko pak jual ambo di pasar budak. Ketika itu masih ada pasar budak.
Tiba di pasar Pak, barabui orang nak beli Yusuf. Sebabnya gagah ganteng. Jadi orang membeli itu sama je lelang kue. Misalnya Pak Zaitul mago 1 juta. Pak Ustaz nanti sampai beliau ambo 2 juta. Pak Bakrim ambo 5 juta aja. Iya kan? Akhirnya terpaku pada harga yang sangat tinggi. Sia tu menteri Pak. Namanya Kitfir. Nyo ndak punya anak di rumah. Anda taluk di orang mati hilai. Inyo nandapik. Nyo bau pulang. Ya kan sia orang ko. Wa qala allazi istarauhu bimisran li amraatihi akrimi mathwa asa ayyam fa'ana. Berkata dia menteri dari Mesir kepada istrinya, muliakan anak ini. Saya beli anak ini di pasar nanti. Kita tidak punya anak. Ayyam fa'ana, mudah bermanfaat untuk keluarga awak. Au natakhidahu walada, kita jadiannya anak awak. Wa kadzalika makkanna li Yusufa fil ard wa linu'allimahu min ta'wilil ahadits. Jadi mulailah mimpinya tadi dicontohkan di Allah jadi kenyataan. Lah bayang ke nyojo menteri, perdana menteri. Mulai sanang hidupnya sinan. Nah. Makan jo orang merpati mandu duduk di kursi makan di atas meja. Apalah mencuba orang merpati mandu. Coba. Ini bapak-bapak. Lama. Nan jadi masalah bini perdana menteri korancak namanya Zuleka, tuanya dari Yusuf 4 tahunnya. Yusuf umur sawalehnya umur berapa? 5 balik. Iya kan? Nah, 10 tahun sesudah tu Yusuf lah umur 21. Ibu tu berapa? 25. Sadang rancak, iya kan? Jatuh hatilah ibu ke Yusuf karena hatinya indak sayang kanak ledo, sayang ke laki-laki. Kalau kita bayang ibu kecil dan tu dong. Kanak sayang, ke laki sayang, tapi beda sayangnya. Ba tahu Ustaz, dia lah pulang sinan, mana tahu dia. Ini bapak-bapak. Ada ceritanya dalam Quran Ustaz, ada. Ikulah percintaan Nabi Yusuf dengan Zulaikha. Apa kata Al-Quran? Walaqad hammat bihi wa hamma biha. Karena Yusuf ko orang Pak, enggak malaikat dah. Sungguh Zuleka dalam cintanya ke Yusuf. Yusuf baitu pula mandi angkeknya korancak. Ya kan? Nyoba lah bapantun di Zuleka ko coba so Mesir nak dapat diden. Ya kan? Kita pindahan se ke baso Minang. Anak kata Zuleka ko ka Yusuf ko coba so Minang. Bala buah kapa di Muaro, sarik muatan buah kopi, menompang pulau toke cangke, kapa datang dari Padang, dari matu asa mulonyo Yusuf, kinilah jatuh ke dalam hati, tapuk ko indah Yusuf balik, alamai ambo cinta seorang. Kan yuk kanai natinya tu, Yusuf orang atau malaikat? Orang dek mande angke nyo rancak lo kane hati lo nyo baleh lo pantun ko le dapat ribu baleh nyo lai makan sela biar dia membacuan jo bahasa Arab Ustaz nak jo bahasa Minang jo tak pandai ambo jo bahasa Arab
Kapa ketek di lamun nombak, kapa datang di Bengkulu, dek riak tiba di tapi, sampailah juo ke Subarang. Pandai wana ibu menembak, menembak indak jo piluru, karena sabalah jantung hati, iman di dado digoncangnya. Bu, hatiku dalam hatimu. Oh, bawa le kalorok tu pak itu nyona bedo itu ya kan. Tapi terjadikah perselingkuhan? Tidak. Karena Yusuf calon rasul diingin di Allah. Yusuf angka jadi nabi atau jadi kucai gitu Allah. Ini bapak itu asal awaknya di Al-Quran tak ada itu tu dong. Iko baru tolong bo iko. Ini kaum muslimin. Kalau bahasa Al-Qurannya laula burhana rabbih kadzalika linasrifa anhu su wal fahisyah innahu min ibadinal mukhlisin gitu Allah. Kalau Yusuf tidak melihat kebesaran Allah, terlanjurlah dia berbuat fahsyah dan berbuat su, pasti dia berzina. Tapi Yusuf itu tidak sembarangan. Innahu min ibadinal mukhlasin, dia hambaku yang artinya karena selaku manusia Pak, tapi dia lebih cinta kepada Allah daripada cinta kepada Zulaikha. Anyo saban seibu kojo pantun. Dapat pantun penyaban tu. Luruihlah jalan ke payo kumbuh, timbangan di Tanjung Pati. Kok lahi hati sama sungguh, karyang lautan kita nanti bu. Ba apa perasaan ibu ke Yusuf? Yusuf itu loh bu. Tapi ini cinta terlarang. Suami ibu ayah angkat saya. Kalau ini dikerjakan dosanya besar. Sabar selah ibu. Kalau nanti apa meninggal adiknya lagi di dalam Islam boleh menikah jumande angke. Nah. Jadi kok lahi hati sama sungguh karyang lautan kita nanti. Zulekha tu dipengaruhi iblis. Pabilo lawi ka karyang gosui. Wa ampan dia mah laki dan kena do di rumah do je. Ko Yusuf di Jogja tu nyosan dua gulai abui kama. Ini bapak-bapak. Ya kan. Tapi ini Yusuf calon rasul. Lain tekan ada pak gulai abui. Jadi lupuan walaupun si kotong seng. Aja ni lupuan gulai abui tu. Ya kan? Lari Yusuf ke pintu, was tabakal bab, berlomba mereka menuju pintu. Yusuf lari mengindahkan diri, Zulekha lari mengajayo Yusuf. Rupa Zulekha ko mantan pelari cepat pak, ya kan? Dapik dia baju Yusuf di belakang, cabiek. Sadang baju cabiek tu suaminya tiba di pintu. Suaminya kau lapang hati pak, nyonya lah tahu sebenarnya. Nyonya galak saya, maka jaga-jaga kalian meledak kompor je. Nak meledak nak kompor di dapur tu, iya kan? Ini kau. Langsung Yusuf ko didangki dek Zulekha karena niatnya ndak sampai katanya ke suaminya keciknya ke percaya sesuaminya katanya ma jaza'u man arada bi ahlika su, apa balasan nan kau dagihan kasih usui kau Satio udah ndak di rumah dia gaduh teri. Sabanta kau ndak tiba udah diperkosanya dia lej. Batukan ndak jo kejadian sebenarnya.
Aikolah akibat dangki kerana niat ndak sampai dan tak ado diaduan. Apakah Perdana Menteri tadi terpengaruh? Tidak. Ada anak ketek dalam buayan, Pak. Nyogaraan di Allah pandainya mengecek. Pak Menteri, jam picayo sejo istri ya Pak dulu. Ambo mencalit. Anan engkau calit. In kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kazibin. Kalau baju Yusuf cabiak di dado, berarti istri tuan bana Yusuf nampak duto. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, kalau baju Yusuf cabiak di belakang, Yusuf nan bana istri tuan nan pembohong. Menteri kau lah nampak saja tadi baju Yusuf kau cabiak di punggung. Katanya ke bininya, wastaghfiri li zambiki, capeklah minta ampun dia, innaki kunti minal khatiin, engkau nan basalah. Ke bininya itu Pak, ndak ke Yusuf dah. Yusuf menunjuk, Pak, ndak ibu saya nan salah dah Pak, ambo nan salah pula. Bara kesalahan ambo gadangnya Pak. Apa mamaliaro ambo siko 10 tahun jadi anak kandung, tapi ambo pacari bini apa? Dah tanggung kadang dosa ambo terus Pak. Yani ibu siapa salahan? Kini supaya aman, apa masuk saya ambo ke penjara? Jadi orang merasa salah tu Pak, nyamu masuk penjara, nak sama jual store. Ini bapak-bapak kaum muslim. Ya kan? Para jamaah, bapak-bapak, ibu-ibu, atau mangko Yusuf kau masuk penjara. Ya kan? Di kalau salah mengaku salah. Ya kan? Sabalun Yusuf kau dimasukkan ke penjara, berjanji orang tu dulu. Menteri Zulekha, anak ketek dalam buayan Yusuf. Kita simpan rasio ko elok-elok yo, jangan tahu masyarakat di luar. Malu kerajaan. Istrinya diketahui orang iko. Baiknya tambah-tambah di orang di luar. Adi simpan rasio ko yo. Jadi kiro ado induk di luar di belakang pintu. Induk ko kalau ado curito kan tak tahan ninyo ndak menyampaikan ke kawannya dah. Iya kan? Nih sekolah. Kau ada cerita je. Cerita negatif Iya kan? Itulah namanya menyampaikan di luar. Akhirnya masyarakat luas di kota Kairo tu tahu joiko. Mangko nak tanggung gunjang orang Zulekha. Nya kecik ke suaminya dah. Tangkoi orang ko dah. Nya tambah cerita malu dem. Rupanya menteri itu ya naik lo Pak. Kalau dilawan kekerasan jo kekerasan tak rancak. Balih nan buruk tu jo nan baik. Jangan mendandam. Iko ujian Allah kawak. Baca rohnya dah. Undang orang tu pulang makan. Buayannya tongseng kambing. Atau buayannya gulai kambing serupa nan buat orang sana yang bakar tadi. Ya kan? Sawananya nang kadi jamu jo gulai kambing tu ambo tu nyoba. Kau nak lain kau tak bawa kan? Ini bapak-bapak. Ya kan? Atu. Kalau nak kemari boleh kan mentai kambing ndak kan? Syukurlah Pak. Pai kemari dapat gulai. Kaum muslimin, bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah yang terhormat. Nyundanglah di Zulekha ko ibu-ibu tu Pak. Bara banyaknya lah pembalik orang. Nyoyamu makan. Ada gulai tunjang orang kapau. Ya kan? Randang masih orang payo kumbuh. Sate danguang-danguang. Ya kan? Dendeng orang tilatang kamang. Pange paku jolokan orang pesisir. Ya kan? Banyak makanan. Dek pade
Batanyo lah orang ko ke Zuleka. Ado be padeh bu, ado je. Nyo agi apel cik seorang. Atau nyo agi pisau. Min hunna sikin. Masing-masing ibu tu cik pisau, cik buah-buahan. Jadi bahasa Arabnya pisau ko sikin ba. Nyo jadian bahasanya di orang Piaman sakin. Jadi orang Piaman ko banyak meniru bahasa Arab ba. Hayya kecik orang Arab. Woi kecik. Ada orang Piaman. Come here kecik orang Inggris. Come here kecik orang Piaman. Itu dari bahasa Inggris tu. Bapak-bapak, ibu-ibu, para jemaah, sadang ibu-ibu tadi mengubah buah-buahan yo pisau. Yusuf ko dijapui ke pinjaro, diagi pakaian nan sangat rancak, disuruh melintih ke hadapan ibu-ibu tu. Yusuf, coba pertontonkan tubuhmu yang ganteng kepada ibu-ibu tukang gunjing ini. Layu Yusuf. Ada peragawan dulu Rahadian Jamin mati muda kan, lalu falamma ra'ainahu, tatkala mata ibu-ibu itu melihat Yusuf, akbarnahu, gadang ango ibu-ibu tu sadonya. Betul kecil ibu-ibu tu. Nampak Yusuf tu lalu apa akibatnya? Wa qatta'na aydiyahunna, memotong mereka akan tangan mereka. Ndak tasai do pak, putui jari ko sarue nyobi tujung celik Yusuf. Ma haza basharan, iyo manusia sagagah gogo, illa malakun karim, ko malaikat ko mas. Abara gagahnya Yusuf tu pak. Kini awak mengubah durian lalu produksi rancak lena mau tersai tangan awak. Tidak rancak seorang selainnya. Tidak. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu, kalau apa main tenis kan ada sarawa sampai dilutui. Itu namanya sarawa kotok. Sarawa sakare. Bahasa Arab tu pak. Cuma di orang awak nyetuka jo kotok. Nyo sawananya qaf ta ain. Tanyolah jo buyang. Jadi sarawa pendek itu bahasa Al-Qur'annya sarawa kotok. Ya kan? Sarawa singkit. Itu je. Nyo sapo dik Zuleka lai. Bu. Ibu alun ibu ndak tahu. Kalau seorang yang putih jari itu ndak baru pak. Kok kalah pembalihnya? Kalau pembalihnya asik mencelik Yusuf tu. Putih jarinya ndak tahu dah. Ambo sabaleh tahun jenyo bu. Ambo ndak cinta seorang, inyo cinta lo jo ambo. Indak ado ke kami selingkuh lah do. Bahkan nanti sebarunya tu suami ambo lah terlanjur tahu. Ya kan? Tapaliaro yo kami dari Namburu. Ba mangko curito ibu di luar bertambah-tambah. Nah, ini artinya kedengkian seseorang lah babaliak kainyo. Ibu-ibu banyak tadi dangki ke Zuleka nyo pagunyangan, akinilah babaliak. Ini bapak-bapak, ikonan kakito jauhi hidup bermasyarakat ke. Ya kan? Jangan dengki mendengki. Awak suami istri pak, masalah rezeki jangan dengki ke orang. Bab itu suami istri kan salah pihak seketiduran tu pak, nan rezeki suami ndak dapat di istri.
rezeki istri ndak dapat di suami dah Pak. Ambo saja ibu mati bapak-bapak kaum muslimin, itu rezeki nambo kirim ke inyo. Kalau ambo bersedekah untuk ambo sedekah lu untuk inyo cik. Itu saja. Membawanya makan ndak bisa lah, inyo mati. Lebih rezeki itu. Jadi awak jangan bingi ke orang kayo Pak. Kayo itu takdir Allah. Ya kan? Ndak dibuat-buat itu dah. Ambo kebatamu jawab kemari gua ndak tawayang namo. Lah gaik lo mangko masuk YouTube. Tahu orang, orang mau undang. Ndak tawayang namo tu. Cuma salah satu hati ambo tu bersyukur ado. Supaya jangan manuang-manuang zambo memikir ibu nan mati ko nyo sibuk nambo di Allah raun nilai dia raun sambil mengaji raun sambil dapat rezeki. Kalau di rumah sawa kemetim bini ko Pak itu sawa lama-lama sarawa lapang tu kurui mati lo leh. Ini Aikonyo hibur awak di jamaah banyak Pak. Ya kan? Marilah kita bersama-sama menjauhi dengki yang kita ambil ceritanya tadi dari sejarah Nabi Yusuf. Itulah wirid terakhir kita malam kini Pak. Akhirnya Bapak Ustaz, akhirnya Perdana Menteri itu meninggal. Kau mau potong ceritanya seketik kok? Lah sampai idahnya nikah lah Jo Yusuf. Indak tanggung bersyukurnya Yusuf do Pak. Kironya Perdana Menteri ko invalid. Ndak melawan no. Jadi ibu tu gadih jo ketika dinikahi Yusuf. Acu itu Allah adilnya Pak. Jadi dia Pak Menteri itu kepamenan sedihnya bini konya. Sama jo ayam gadang Yo kapi-kapi ilmu dia. Tu Pak. Kan? Jadi Yusuf dapat perawan jo. Ini macam-macam karajo Allah kau Pak. Ya kan? Jadi kita ndak usah merasa tidak senang dengan orang lain. Ya kan? Urus saja urusan kita. Kemudian kalau kita berorganisasi, tetaplah kita bapak-bapak mendengar saran-saran, ndak boleh kita menang sendiri. 3 hari kita bertemu Pak, ambonan salut dah. Ketika orang sana yang baka, jo orang atar maduan acara, orang S3 datang. Kecuali nan berkepentingan bana, ndak bisa leo datang. Tapi tetap ramai. Orang tanah data datang, orang pesisir datang. Tetaplah seperti ini Pak di rantau. Inilah kaum muslimin salah satu obat mujarab bagi kita bersilaturahmi. Saya doakan sekali lagi apa saja profesi Bapak berhasil dengan baik hendaknya. Segala cobaan Allah kita tunggu dengan sabar. Semoga Allah mencarikan yang terbaik. Kemudian saling mendoakan kita, doa nyombo sehat ya Bu, ibu-ibu sehat pula. Mudah-mudahan Allah mencarikan solusi-solusi dari yang tidak sesuai dengan kita, kemudian kita mohon kepada Allah dicarikan jalan terbaik. Amin. Lady dia maaf mbok ini wah. Apa-apa ibu-ibu ndak adonan salah. Ndak adonan salah. Nan banyak mengecek tu ustaz Pak. Jadi ustaz namanya salah. Tapi kalau apa tersinggung jo kaji, jo ayat, jo hadis, itu ambo nak minta maaf dah. Antara peraturan Allah jo nafsu awak sama kupiah jo kapalo. Kalau kupiah ko sampi, kupiah nang ke ditukar atau kapalo ke ditarah. Kalau alun gilo apa lah atau kupiah na nampak tukar sabuk kapalo dahulu dari peraturan Allah tu
datang dari Allah, tidak bisa dibantah dah, Pak. Ya kan? Jadi kalau ada ndak sesuai awak jo peraturan Allah, itu diri awak nang ditundukan, jan peraturan nanti salahan. Nah, mudah-mudahan kalau kita masih seperti itu, mudah-mudahan Allah melimpahkan kasih sayangnya kepada kita. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Ya Aziz, ya Ghafar, ya Rabbal alamin. Taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara demi acara 3 hari berturut-turut yang dihadiri beliau Buya kita Haji Ismawardi Datuk Marajun dan Batung Ke Ameh. Alhamdulillah sudah berjalan dari hari ke hari selama 3 hari berturut-turut, sangat membawakan dampak yang positif untuk warga Minang yang ada di Yogyakarta. Terima kasih kami kepada seluruh panitia yang menghadirkan, yang mengemas acara ini sehingga terlaksana acara ini dalam kemasan yang berbeda tapi dengan maksud dan tujuan yang sama. Jadi harapan kami kajian ini membawa manfaat besar khususnya untuk warga Minang yang ada di Yogyakarta dan kepada seluruh anggota lokal, panitia yang terlibat, seluruh stakeholder yang ikut membantu di dalam pelaksanaan acara ini diberikan pahala oleh Allah Subhanahu wa taala dan yang berlipat ganda. Semua apa yang sudah Bapak Ibu berikan mudah-mudahan akan menjadi ladang amal untuk Bapak Ibu semua. Mudah-mudahan kajian ini mempersatukan kita warga Minang yang ada di Yogyakarta antar lokal-lokal di bawah ikatan keluarga besar Minangkabau Yogyakarta. Sekian, terima kasih seluruh panitia, terima kasih seluruh yang ikut berkontribusi, terima kasih wabil khusus untuk ketua-ketua lokal yang hadir membantu dalam pelaksanaan acara ini. Cukup sekian, kurang lebih mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, selama 3 hari saya safari dakwah di Yogyakarta ini dengan orang-orang Sumatera Barat atau orang Minang yang mengadakan tabligh akbar, silaturahim di antara kita, dan juga diabadikan oleh anak-anak muda kami. Saya sangat terkesan sekali persatuan kita orang Minangkabau di sini sangat kuat dan selalu melaksanakan apa yang diinginkan secara musyawarah. Ke depan saya doakan semoga orang-orang kita di sini sesuai dengan pepatah Minang, lima bumi dipidak, sinan langit dijunjung, dan kita bisa menyesuaikan diri dengan masyarakat yang ada di Yogyakarta ini. Semoga Allah memberi kita petunjuk, memberi kita hidayah agar dalam kehidupan yang pendek ini kita bisa memberikan yang terbaik di tengah masyarakat. Karena kebaikan akan berbuah yang baik pula. Maka kita jauhilah segala macam kejahatan sehingga kejahatan itu tidak menimpa kita. Karena Allah Subhanahu wa taala membalas semua pekerjaan kita sesuai dengan yang kita kerjakan. Untuk itu semenjak bangun tidur sampai kita tidur kembali, kalau tidak dapat kita membantu orang lain, janganlah kita menzalimi atau menganiaya. Itulah pesan dari orang tua ini. Semoga generasi muda selalu eksis, hidup di negeri yang kita cintai ini. Salah dan janggal saya minta maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.